Adet üzre fakultetniñ doğğan künü martnıñ 21-nde qayd etile. Aynı şu künü türk halqları Navrez bayramını nişanlaylar. Studentler ve ocalar içün bu tedbir adet olıp qaldı. Er yıl künniñ birinci çeriginde ilmiy konferentsiya ötkerile, soñra ise er kes Qırım federal universitetiniñ baş binasında kontsertke toplanalar. Kontsert konkurs şekilde keçirile, pek meraqlı oyunlar ve yırlar yırlaylar. Asılında dört tilinde, çünki bizim fakultetimizde dört tili ögrene, bu qırımtatar tili, arap tili, türk tili ve fars tili. Öz talebelerimizni ve ocalarımıznı bu bayramnen hayırlayım, qaviy sağlıq tileyim. Er tutqan işlerimizde Alla yardımcı olsun ve yahşı-yahşı künler çoqça olsun. Kontsertniñ başında dekan studentlerni Yañı yılnen ve fakultet kününen hayırladı. Olimpiadalarda iştirak etken studentlerge fahriy diplomlar azırlandı. Bizim talebeler nasıl çıqışlar yaptılar, ana tilinde olsun, türk tilinde olsun, rus tilinde ve başqa tillerde olar türküler yırladılar, urf-adetlerimizni, demek, netip unutmayıp, kördiñiz, demek, oyunlarda. Böyleliknen, er yılı, men bir daa tebrik tekrarlayım, er yılı, yılda bir kün biz böyle keçiremiz. Studentler bu künni yıl devamında bekleyler. Bu yılı teşkilâtçılar kontsertni konkurs şekilinde yapmağa qarar çıqardılar. Tedbir devamında seyirciler begengen çıqış içün öz seslerini berdiler. Men fakultet kününen hayırlayım er kesni ve öz fakultetimizge inkişafnı tileyim. Biz, studentler, bu bayramnı yıl devamında sabırsızlıqnen bekleymiz ve oña ciddiy azırlanamız. Ve men er keske çoq sağ ol aytmaq isteyim ve böyle kibi tedbirlerniñ faal keçirmesine inanam. Fakultet künü aqqında men pek çoq eşittim. Elbette, er şey büyük seviyede keçti. Kelecek yılları men mıtlaq fakultet kününde iştirak etecem, dedi birinci kurs talebesi Susana Halapova. Bugün biz fakultet kününi qayd etemiz. Yuqarı kursları aytqanı kibi, fakultet künü er yıl pek meraqlı keçe. Bugün biz de bunı kördik ve ileride men fakultet kününe bağışlanğan kontsertinde iştirak etmege isteyim ve bizim büyük qorantamızğa yardım etmege tırışacam. Ocalarğa, iştirakçilerge ve kelgenlerge çoqtan-çoq teşekkürler. Bilgenimiz kibi, Qırım federal universitetiniñ qırımtatar ve şarq filologiyası fakultetiniñ bir çoq belli ve istidatlı mezunları bar. Ocalarnıñ sayesinde olar episi bugün halqımıznıñ inkişafına olduqça öz issesini qoşıp kelmekteler. Hatice Ametova, Rustam Fayzulin, haberler içün.